بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب. Къардашларым, бугюнгю насигьатыбыз бизин болажакъ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа табиъ болмакъны гьакъындан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны танытмакъны гьакъындан. Аллагьу Таала Агьзаб деген суратда 21-нчи аятда эсгере: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر, – дей. Сизге Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан алмагъа уллу уьлгю бардыр деп айта, уллу пример бардыр деп айта яшавугъузда. Эгер де сиз Аллагьу Тааланы рагьмусуна умут этемсегиз деп айта, Аллагьу Тааланы гечмеклигине умут этемсегиз ва къыямат гюн болагъанына инанамсагъыз деп айта, шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа ошагъыз деп айта Аллагьу Таала Агьзаб деген суратындан. Къардашларыбыз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизин бийибиз, биз оьзюгер ошамагъа къаст этеген, оьзюню къылыкълары булан къылыкъланмагъа. Кёплерибиз бола арабызда, бусурманлар арасында бар шолайлар, шагьарларда айрокъда кёп бола. Кимдир пайхаммарынг деген заманда Мугьаммад деп айтып биле, амма Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан бир зат да билмей. Ким болгъан, нечик яшагъан, нече яшы болгъан, яшавунда не къыйынлыкълар гёрген, нечик къылыкълары булан къылыкълангъанны бир затын да билмейгенлер бола. Нечик де эсгерейик шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны яшавунда болгъан затланы, арабызда биревлени эсинде къалып, оьзю себеп болуп, башгъалагъа айтып, башгъалар да ону, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны танымагъа себеп болур. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны умматындан этип, Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа иман салгъанлардан этип, адашмакълыкъдан ярыкъгъа чыгъаргъан. Бизин ёлубуз ярыкъ болсун учун, къардашлар, дагъы да Пайхаммарны къылыкъларын эсгерейик. Пайхаммарны барыбыз да яхшы билебиз, асил къылыкълы адам болгъанын экенин, лап да оьр къылыкълы адам болгъан. Бугюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам олай къылыкълы адам болгъанына далил тарыкъ, нечик болгъан, магъа эсгер деп инанмайгъан адам, къардашлар, бугюн гюн бар вакъти, ярыкъ вакъти, гюнню де, гюн барлыгъына далил гелтирди деген адам йимик боладыр, къардашлар. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам лап да инсанланы мекенли кюйде тилге красноречивый айтагъан, шончакъы да бек тилни билегени болгъан. Оьзю ал Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам не язып, не охуп билмей болгъан, амма тил якъдан лап да бек оьзю билеген арапланы лап фасигьлеринден тил якъдан барын да оьте болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу яшавда къайсыбыз да нечакъы арив сёйлейбиз десек де, нечакъы бек билебиз десек де, къарасакъ, бир якъдан бизден арив сёйлейгенлер де, бизден бек билегенлер де чыгъа, амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны бек билеген ва тилге бек билеген адам бир заманда да болмагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къардашлар, бек чомарт, бек рагьмулу, бек сыйлы, бек асил къылыкълы адам болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзю нечакъы оьзюгер зулму этсе де, оьзюгер яхшы болса да, яман болса да, о бир де алышынмагъан кюйде даим оьзю яхшы бола болгъан. Бир керен бугъар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа гелип бир аъраби, бир арап: «Я Расулаллагь, магъа бир пай берсенг», – деген, «бир кёмек этсенг», – деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам огъар байтулмалдан бир гесек кёмеклер этген заманда бу арапгъа айтгъан: «Мен сагъа яхшылыкъ этдимми?» – деген. Бу арап айтгъан: «Яхшылыкъ чы къайдан этесен сен магъа? Сен магъа яхшылыкъны ювугъун этмединг», – деген. Олай деген заманда асгьабалар ачувланып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюгер кёмек этген заманда булай къайтаргъанына ачувланып, бугъар къабунуп: «Э, сен не зат сёйлейсен?» – деп айтып, бугъар бираз асгьабалар: «Нечик булай эдепсиз боласан, сагъа кёмек этген заманда?» – деп айтып, ачувланып тургъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам орам этип асгьабалагъа айтгъан: «Къоюгъуз муну», – деген. Гирип, уьюне гирип, дагъы да затлар алып чыгъып, бу арапгъа алып, оьзюн де алып барып уьюне, бу арапгъа дагъы да кёмеклер этген. Сонг янгыз бу арап булан къалгъан заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Гьали этдимми сагъа яхшылыкъ? Гьали бютюнлюк этеми? Гьали рази болдунгму?» – деген заманда бу арап айтгъан: «Наам», – деген. «Фажазакаллагьу мин агьлин ва аширатин хайран», – деген. Артда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бу арап жавап берген: «Аллагьу Таала сагъа да ва сени агьлуларынга да яхшылыкъ булан къайтарсын», – деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу арапгъа айтгъан: «Шу гьали магъа айтгъан сёзюнгню, – деген, – шу мени асгьабаларым гёреген ерде айтсанг арив болажакъ эди», — деген. «Неге тюгюл эсе, сен олар, мени асгьабаларым мени кёп сюе, олар гёреген ерде сен магъа яхшылыкъ этмединг, ювугъун этмединг деп айтдынг. Мени асгьабаларым юрегинде сагъа бираз ачув къалды», — деген. «Шу магъа айтгъан сёзлерингни шолар бар ерде айтып болармысан?» — деген. Бу аъраби айтгъан: «Боламан», — деген. Сонг къырып, Али бу арапны да къыргъа чыкъгъан заманда, бу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Шу арап магъа уьюню ичинде магъа шу затланы айтды. Аллагьу Таала сагъа яхшылыкъ булан, сагъа агьлюлеринге де къайтарсын деп айтды магъа», — деген. «Айтдынг чы», — деген, бу арапгъа айтгъан. Бу арап айтгъан: «Мен айтдым», — деген. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу асгьабалагъа гелтире бу масъаланы. Шу арапны да, оьзюню де арасында болгъан затны гелтирип айта: «Мен сизге гелтирейим бир масъаланы, — деп айта. — Эгер де бир адамны тюеси бар буса, — деп айта, — шо тюеси къачып гетсе, — деп айта, — бир гьалак болуп, шону адамлар да дёрт де янындан тутабыз деп чапгъан заманда, шо бирден-бир шо тюе гьалак болуп, адамлардан да къоркъуп, авлакъгъа къачгъан заманда, — деген, — шу есиси: „Гьей халкъ, къоюгъуз шо тюени, шо тюе меники, шо тюе магъа уьйренген бираз бек“, — деп айтып, оьзю астаракъ барып шо тюеге, шону алдатып, ювукъ болуп, сыйпап, шону гьалак болгъанын бираз басдырып, тутуп югенлерин алып гелип, байлап, ерде салып, шо тюени парахат этсе, нечик бола?» — деген. «Шо кюйдедир, — деп айта, — шу арапны да, мени де масъалабыз», — деген. «Эгер де мен шу арапны сиз ачувлу кюйде шогъар къойгъан болгъан эдим буса, — деген, — сиз ачувлангъан заманда сизин къойгъан болгъан эдим буса, — деген, — шугъар яхшылыкъ этип, рази этмеген болгъан эдим буса алып, — деп айта, — сиз ачувланып, шуну уруп башын гесежек эдигиз, шуну башын тюшюрежек эдигиз, — деген. — Шуну башын тюшюрмеклик булан шу арап жагьаннам агьлю болажакъ эди», — деген. «Амма мен шуну арив кюйде англатып, шуну рази этген заманда, оьзюню де этген затына гьёкюндюрген заманда, — деп айта, — шу адам тавба этип, — деген, — гёресиз, бизин арабызда татывлукъ болду», — деген. Къачан да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам не оьзю алгъасамай болгъан бир заманда да, ва асгьабаларын да бир заманда да алгъасап, инсангъа гьукму гесмеге къоймай болгъан.